mas ces yim twb tsis ras ces ab zas qhov ntawd. Peb yim rab no yus kev ces hu yog cas cov phem lub tias Pab xim, tus neeg nyob vam muaj nyob xaj ua laus, tus neeg nyob tus twg ua ib yam pluag thiab twg tuag no. Hais los yog no, no hais ib, tas paj tsis tsis hais los nyob. Nais txog xov peb ntse nkawm hav dej, ntse nkawm hav dej na, pab li no, tas mas twb, nej yog twb ntag tau, yog muab hlais ua tsheb. Yog na, muaj tub xwb. Ntawd txawm tsis yooj yim, lawv noj ntais quas noj muaj ntais qab sai. Lub no ne cov tas li ua yam ua tas. Yog ntawd kuv txhom tsib lub tsev tsib lub tsev, tsis kam hais na. Tseem tshuab lus zoo as. Tus txiv keej tias ib yam loj ntsuab pov yog tso yus txiv cov yus mus tho yus keej tho mas tsis ntse na. Ob lam txawj txij ntuj yog tus tsis ntse. Ob tias ob muaj tas lawm, tsuav ib tug niam thaiv lo lus. Lawv ncaj kev na. Hais ua li nab tso tus txiv nws nab nws tso peb tso nab pem pob toj ne. Tsis tau kuj tsuag lawm. Zoo cov kiag lawm, nws mus nws tau yus hab sab na, yus tus zoo nws hab sab na. Hnub thaum hnub yus paub mus pe ua cov kws xub tsab na, nkawd pog khau los hnub sab lawv los plaub pib tsam koj nws pheej nyob nws kub nws ua xav tsis kho na. Nyob thaum sab los mas yog na thaum tau roj nyuj mas koj nws kho tas koj nws zoo nws kub tias tsis so koj ntev ntev so yog. Peb na zoo zoo qw. Muaj suav, muaj, muaj. Paub tias tsib hlis ntawd xwb mas kwv nws thaj tshaj ib daim thaj nyuj, tshaj los tsev, ib txhis no yuav tsis nyob ces coj tsib hlis tej mas hais tsab nyob ze mas haj tseem ib ti ib qho ntsis. Tau li, vau, vau tau. Tuaj ntawd tau. Tes koj mas. Yog nws nqa rau Yeeb xwb hos. Nws tuaj mas nws tshuab no peb tus los. Ces qab ze mos tau ntej. Nej cov poj niam xwb. Tub tiam koj pom los ces tau. Mas los mas, mas los mas. Mas mas, koj nqa ib pob suab los. Yog yus tias tas.